استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع لدينه إلى يوم الدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدنا وذوي الحقوق علينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ثم إلى أرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم إلى هذا المسجد ثم إلى رسول الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد سمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كشف الأنوار بن حج إسماعيل البنجري ثم إلى رؤوس الشيخ محمد سرواني عبد الباقي والشيخ محمد الزيني بن عبد الغني والشيخ محمد بسنان بن أسنان والشيخ محمد بكر بن حج إيمان الدين والشيخ محمد زهدي النور بن الشيخ حج محمد ثم إلى روح مصنف هذا الكتاب شيخ زين الدين المالباري والشيخ محمد نووي بن عمر البنتاني شيخهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. أما المزكاة شرعا فطاهرة ولو جنينا في بطنها وصيدا لم تدرك زكاته وبعيرا ندى فزكاة الجنين بزكاة أمه والصيد الميت بالضغطة والبعير الناد بعقره لأن الشارع جعل ذلك زكاتها. أما الآدمي ولو كافرا فطاهر ومثله الملك والجني فإن ميتتهما طاهرة. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan yang mana dengan limpahan taufik hidayah serta inayahnya sehingga kita dapat sama-sama berkumpul di masjid yang mulia ini. Mari kita sama-sama berniat i'tikaf di dalam ini masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf di dalam ini masjid sunnat atasku karena Allah taala. Dan kita juga senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberi kita anugerah nikmat. Di antara nikmat terbesarnya ialah nikmat iman dan Islam, dan dijadikannya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipanjangkannya umur kita, disehatkan badan kita sehingga kita dapat sama-sama menuntut ilmu agama. Kita masih membicarakan beberapa hal yang najis dan ada beberapa yang kada najis juga. Malam ini kita membicarakan tentang binatang sembelihan. Ada sedikit. Jadi ammal muzakkatu syar'an, adapun binatang yang disembelih secara agama, yang menurut agama kita benar, maka hukumnya fatahiratun, maka hukumnya binatang yang disembelih secara syar'i menurut agama tadi hukumnya suci. Walau janinan fi batniha, walaupun ada anak di dalam perut ibunya. Yang umumnya semalam disembelih, setelah mamanya mati, dibelah parutnya, ada anaknya mati di dalam parut. Nah, maka anaknya tadi juga halal dimakan karena mengikut sembelihan ibunya. Wasaid
Wasaidan lam tutrak zakatuhu, dan binatang buruan yang tidak diperdapati sembelihannya. Nang kadakawa disembelih secara syar'i, nang kadakawa digulu tuh disembelih, itu ada beberapa binatang nang kada mesti disembelih digulu. Itu seperti binatang buruan, binatang nang liar. Itu kadakawa menyembelihnya digulu, maka dengan cara melukainya. Nah ini semalam sedikit sudah disinggung tentang masalah menimbang, ya Allah, menimbang burung. Ada kita nih kebanyakannya menimbang burung. Kalau menimbang iwak itu ada masalah, karena iwak itu bilanya mati tetap halal dimakan. Ini masalah menimbang burung, menimbang ayam urang, menimbang itik urang, itu ada haramnya, ya Allah, kada boleh dimakan itik urang. Ini nang masih kada ada ampunnya, istilahnya tuh burung aja lagi. Amun hutan kita kada ada juga sini, hutan nang kayak kijang, binjangan misalnya kada ada juga. Nang ada burung aja nang istilahnya kada ada ampunnya tuh. Nah maka hukum menimbang pakai senapan angin itu hukumnya boleh dengan dua syarat. Boleh menimbang burung pakai senapan angin nang pelurunya tuh timah atau tembaga. Itu dengan dua syarat. Pertama, orang nang menimbang ini harus ahli. Nang kedua, binatang nang ditimbang itu biasanya kada langsung mati. Tahan hidup. Mun nyambe ditimbang langsung mati, itu haram menimbang, sama yang menyiksa binatang. Karena tadi peluru itu bukan alat untuk menyembelih binatang. Pada pertama bendanya dumul. Pelurunya tuh dumul, kada lincip. Istilahnya lincip juga, cuman kada pakai mata, kada kayak mata lading nang landep tuh nang gesan melukai binatang tuh kada. Itu hanya kecepatan angin menekan peluru tadi lalu menembus ke awak binatang. Jadi kalau nang menimbang ini ahli, nya kada menimbang di bagian nang cepat mati. Di kepala jangan, di dadanya jangan, hendak di halarnya aja misalnya, supaya ini kada terbang lagi. Nah jadi kalau menimbang burung tadi karena halarnya misalnya, lalu nya kada kawa lagi terbang, lalu disesahi sampat menyembelih hanya halal binatang tadi. Bila imbah ditimbang mati pada sawat menyembelih, maka hukumnya bangkai, kada boleh dimakan. Karena alat yang digunakan itu bukan seperti alat berburu bahari. Kalau bahari itu pakai panah. Panah itu ujungnya luncup, sisinya tajam kayak ladingnya itu ada. Jadi itu melukai bujur. Kayak tombak bahari gitu juga, tombak bahari itu luncup dan sisinya tajam, kedua matanya tuh tajam, jadi kayak lading juga hukumnya. Nah itu nang kawa dipakai untuk berburu nang dimana aja mengenai halal dimakan. Nah kalau kayak tumbak wah ini nang luncup kuara, tapi kada ada nang tajam higa-higanya, kada ada kayak ladingnya tuh kada ada. Nah itu kada kawa juga. Nah itu dianggap masih kayak batu, kayak kayu meninggalong mati burung. Nah itu kada halal dimakan, kecuali inya masih sempat hidup dan sempat disembelih, hanya halal dimakan. Wa ba'iran nadda, dan onta yang melarikan diri, sapi melarikan diri, ya kah? Itu karena dengan melukainya. Fazakatul janini bi zakati ummihi, maka bermula sembelihan anak nang di dalam perut itu dengan mengikuti sembelihan ibunya.
Kalau hadisnya itu zakatul janin, zakatul ummi. Nah, sembelihan anak yang di dalam parut itu mengikuti sembelihan ibunya. Apabila ibunya disembelih, lalu ada anak di dalam parutnya itu mati, nah maka anak yang di dalam parut tadi hukumnya halal dimakan. Apabila setelah dikeluarkan mati. Apabilanya hidup, ya kah hidup nih hingga dikeluarkan dalam parut masih hidup, nah maka supaya halal dimakan wajib disembelih dua anaknya tadi. Wasaidul maitu bidoghtati, dan binatang buruan atau binatang nang liar yang akan mati dengan sebab terjepit takapit, atau binatangnya tak masuk ke dalam sumur 6 bulan, sapi masuk ke dalam situ terdahulu kepala, ini kacawai jadi betisnya. Nah maka ini kayaknya juga dengan melukainya, pakai parang ya kah, dicucuk di pipi buritnya atau di tampahannya nangkawa dilukai, di mana aja lagi boleh melukai. Nah, amun pajangan mangkat kada kawa juga, biar sekampungan mangkat kada kawa juga, misalnya kada pakai nang takal atau pakai nang motor alat berat mangyong itu sawat mati sapi misalnya. Nah baik dilukai di mana aja nang kawa dilukai daripada awaknya. Nah maka itulah sembelihannya bagi binatang nang kada kawa disembelih secara normal. Nah, ya ada binatang itu terbagi dua, ada binatang itu nang kawa disembelih secara normal, itu binatangnya mimak dan kawa disembelih di gulu. Adapun binatang nang kada kawa disembelih secara normal seperti binatang buruan atau binatang nang asalnya liar, nang asalnya mimak lalu jadi liar, hamoknya abut sekampungan orang ada denongnya nangkap, ya kan? Nah itu bisa dengan melukainya. Nah melukainya di bagian manapun, atau apa tadi seperti nang tagugur ke dalam sumur, kada kawa mangkat, mun dilihatakan pajangan mati. Nah dilukai di mana aja, di bagian mana aja daripada awaknya tadi, asal dengan melukai yang dapat membuatnya mati. Amun nyenang sedikit atau guris, ya kan, pakai lading silit sedikit saja kada kawa itu. Jadi harus nang memang bujur-bujur nang di apa aja kita dilukai yang sampai menghilangkan rohnya. Wal ba'irun nadu, dan unta yang lari itu bi'aqrihi, dengan melukainya. Itu cara menyembelih binatang nang kada kawa disembelih secara normal. Nah jadi ada caranya, itu dengan melukainya. Kalau binatang buruan tadi nang kada kawa diparaki, kada mimak, nah itu dipanah dengan di mana aja itu halal dimakan, asal panahnya tadi bujur-bujur memenuhi syarat, yaitu ada kayak mata pisaunya, ada landap tajam di sisinya, di bawah pada loncoknya itu nah tajam pulang, yang sekira kawa digantalakan ke bulu, istilahnya kayak lading juga ada. Bila semata-mata loncok aja, kada danang tajam higa-higanya, nah itu kada kawa dipakai untuk berburu. Lianna syari'a, karena bahwasanya syari' sini Allah atau Rasul, pembuat agama, ja'ala dzalika, menjadikan yang demikian itu dengan melukai binatang nang liar tadi, zakataha, sebagai sembelihannya. Jadi di mana aja melukai itu sudah dijadikan sebagai sembelihan, asal binatang tadi liar atau tadi termasuk ke dalam sumur yang asalnya mimak jadi liar. Nah ini kalau ditangkap maka boleh dengan melukainya. Namun kawah menangkap, ya kalau kawah menjarat betisnya, nah sembelih itu secara normal. Ini kada boleh nang sudah dapat kawah itu sudah mendapatkan, lalu kawah marimpong, nah itu wajib secara normal. Kada kawah lagi nang batumbak tadi. Amal adamiyu, adapun
manusia, maksudnya kayak bangkai manusia, orang yang sudah meninggal dunia, mayitnya itu walau kafiran, walaupun orang kafir, fatahirun, maka hukumnya suci. Jadi orang kafir itu walaupun sudah mati hukumnya suci juga. Nah, adapun firman Allah Taala, innamal musyrikina najasun, innamal musyrikuna najasun, hanya saja orang musyrik itu najis, itu maksudnya adalah najis i'tiqadnya. I'tiqad mereka itu najis, kotor. Adapun badan mereka tetap dihukumkan suci. Fatahirun, maka hukumnya suci. Artinya seandainya tersentuh kita lawan mayat tadi, itu kada perlu dibasuh, ya, kada wajib dibasuh, karena mayat manusia itu hukumnya suci. Wa misluhu, dan seumpama manusia, yaitu al-malaku, yaitu malaikat. Malaikat meninggal, malaikat misalnya nasuci, malaikat tadi. Cuman kalau seorang mendengar malaikat meninggal lagi, ya. Wal jinniyu, dan jin, di jin meninggal, nah maka jasadnya itu hukumnya suci juga, kada najis. Fa inna maitatahuma tahiratun, maka bahwasanya bangkai keduanya itu adalah suci. Wa amma maitatus samaki, adapun bangkai iwak, wal jaradi, dan bangkai belalang, balil ijma'i ala taharatihima, maka dengan kesepakatan ulama atas suci bangkai ikan dan belalang tadi. Jadi ijma ini sepakat 4 mazhab bahwasanya bangkai ikan dan belalang itu hukumnya suci. Dan ijma'nya ini berdasarkan hadis Nabi, ya, uhillat lana maitatani wa damani, ya, as-samak wal jarad wal kabid wat tihal. Walau kana samaku tafiyan, walaupun adalah ikan nang mati dari tafiyan, timbul, mengapung, timbul, mbah ditubai, timbul isoknya, ya, halal dimakan, halal selama tidak memberikan mudarat. Mun pajang mudarat, nang bangas benar sudah, ya kan, buruk benar sudah, diangkat tuh bilang loloy dananya, dagingnya, nah ini kada bagus lagi memberi mudarat, nah ya kada boleh dimakan. Jadi kalau timbul hanyar aja, misalnya karena kepanasannya timbul, ya karena parutnya gembung, dagingnya masih sedikit keras misalnya, nah itu masih halal dimakan. Atau kayak diringgi lagi, ya, diringgian timbulnya tapi masih kayak keras dagingnya, parutnya aja nang timbul, nah itu masih halal. Bi an zahara, dengan bahwa mengapung ia ba'dal mauti, sesudah mati, ala zahril ma'i, di atas permukaan air. Wahwa, dan bermula ikan itu, samak itu ialah mayu kalau min hayawanil bahri, yaitu binatang yang dimakan, yang halal dimakan daripada binatang laut atau air. Wa illam yusamma samakan, dan sekalipun tidak dinamai ia ikan, yang pentingnya hidup di dalam laut, di dalam banyu. Kalau hidupnya 2 alam, di mana, di darat hidup, di laut hidup, nah itu kada halal dimakan. Kada halal dimakan. Kayak kalim buai itu hidup 2 alam, di darat hidupnya, di laut hidup, di banyu hidup. Menhaliling bang ya, nah haliling
Haliling. Haliling itu di dalam kitab Sabilal itu Sidin mentafsir. Ujar Sidin, kalau haliling itu hidupnya cuma di banyu, maka halal dimakan. Tapi bila haliling itu hidupnya dua alam, maka haram dimakan. Jadi tergantung halilingnya. Yang di wadah kita ini hidupnya dua alam kah, atau satu alam aja kah, di banyu aja. Bilanya di banyu aja hidupnya, halal dimakan. Ya, mungkin haliling ini banyak juga jenisnya. Ada yang hanya di wadah kita sini aja bang. Di lain mungkin ada yang hidupnya dua alam, haliling dua ngarannya. Nah, cuman hidupnya dua alam, nah haram dimakan. Kalau hidupnya satu alam aja, halal aja dimakan. Cuman pulang. Kurang manjarang haliling itu seikungan, tahinya kada dibuang. Ya Allah, tahinya dibuangin lah, kecuali dibuangi dulu tahinya. Amun yang ada dibuangi, berarti tamakan tahinya yang di dalam parutnya itu. Maka hukumnya mutanajis jadinya, gangannya. Nah itu pulang ilmu hendak makan juga. Mohon mengambil pendapat yang mengatakan haliling itu hidup satu alam, biasanya setelah diteliti satu alam aja bisa aja. Nah cara menjarangnya pulang harus bujur, jangan dijarang seikungan sama masuk tahi-tahinya, parut-parutnya. Yang itu hukumnya najis, sehingga menajiskan gangan berita. Nyaman badan dikucup ya lah, tak kucup seikungan, nah iya. Jadi sekalipun tidak disebut ikan, misalnya kayak kuda laut, kan hidupnya di laut aja, sejenis. Pokoknya itu disebut ikan juga, kita nanang hidup di laut misalnya. Kalau hidupnya dua alam jadi kada halal. Misalnya kayak anjing laut, hidupnya di laut kawa, di darat kawa, nah itu haram dimakan. Nah, jadi itu iwak dan belalang. Cuman belalang kita nang jarang dimakan di wadah kita ini. Wa yu'fa, dan dimaafkan. Anid dudi, daripada ulat al-mayyiti nang mati, fil jubni, di dalam keju, wal khalli, di dalam cuka, wal faqihati, dan di dalam buah-buahan. Biasanya kalau hulatnya ini halus, kayak di hulat rambutan itu mirip lawan rambutan hulatnya, samar. Atau di jambu biasanya ada juga. Nah kita makan hulat tadi, nah itu dimaafkan. Wa yajuzu akluhu ma'ahu, dan boleh memakan hulat tadi beserta buah-buahan atau keju atau cuka tadi. Karena kenapa? Ma'ahu beserta keju atau cuka atau buah-buahan tadi boleh makan hulat. Li'usri tamyizihi, karena sulit membedakannya. Jadi kalau alasannya itu karena sulit membedakan, berarti kalau kayak hulat durian itu nyaman membedakan mana hulat mana rambutan. Kada boleh dimakan hulat yang di dalam durian tadi, karena mudah membedakan. Kalau kayak hulat di dalam jambu halus, atau di rambutan itu halus dan sulit membedakannya, nah maka halal dimakan beserta rambutan atau jambunya. Nah, tapi kalau kita hukum makan mengikut, nah, maka halal aja. Tamakan nang apa tadi, hulat nang di durian tadi, cuman nang memakan kada pintar. Ya Allah, hulat singganalan dimakan. Lawan biasanya nang sudah dimakan ulat itu duriannya itu kada manis lagi, bahkan masam, hilang dan manisnya dimakannya. Dan kita kada biasanya gair juga memakan yang sudah dimakan ulat itu. Jadi boleh memakan ulat beserta buah, karena sulit membedakannya.
Karena sulit membedakan antara buah dan hulat tadi, karena samar misalnya atau halus. Malam yulqihi, selama belum membuangi ia padanya. Selama belum dibuanginya. Kalau dibuanginya, imbah itu diandaknya basah hulat tadi ke dalam buah, nah itu kada boleh lagi. Jadi kalau hulat tadi belum dibuangi, belum dipilihi, masih di dalam buah tadi, boleh aja dimakan buah tadi beserta hulat karena mengikut. Tapi kalau sudah dibuangi lalu dimakan secara terpisah, buahnya dimakan, hulatnya diambil dimakan, nah ini kada boleh. Kada boleh makan hulat tadi. Ba'da khurujihi minhu, sesudah keluarnya hulat tadi daripada buah misalnya. Jadi kalau sudah dibuang, sudah dikeluarkan, lalu dimakan secara terpisah, buahnya makan, ulatnya makan, kada boleh. Nang boleh tadi secara bersamaan mengikut. Jadi buahnya dan ada ulatnya di situ. Mun kada gair juga, munnya gair jangan dimakan, dibuangi ulatnya. Wa yu'fa 'anis sukari al-abyadi, dan dimaafkan daripada gula yang putih, gula putih dimaafkan, al-ma'muli yang dibikin, yang diolah, bi'azmil maitati, dengan tulang bangkai. Nah, mungkin baharilah caranya kayak itu, mengolah gula putih dengan tulang bangkai. Oh ini kan mungkin lagi bang pakai tulang bangkai ini lah. Lakin qala ba'dhum, tapi walaupun dengan tulang bangkai tetap dimaafkan tadi, tetap dimaafkan. Lakin qala ba'dhum, akan tetapi berkata sebagian ulama, yajibu ghaslul fami ba'da aklihi, wajib membasuh mulut sesudah memakan gula putih yang diolah dengan menggunakan tulang bangkai, entah pengaduknya kah lah atau apa kan yang diolah orang nih. Nah, jadi wajib membasuh sesudah memakannya aja, cuman kada dijuangin oleh kita. Nah, kemudian masalah berikutnya, walau inkasara azmuhu, jikalau patah tulang seseorang, tulang patah, fajabarahu bi'azmi najisin, bi'azmi najasin, maka apa aja kita menangkir tulang yang patah tadi dengan tulang yang najis, misalnya tulang bangkai ya. Walau min mughallazin, walaupun dari binatang yang mughallazah, tulang patah lalu disambung atau ditangkir dengan menggunakan tulang bangkai, nah, tulang yang najis. Walaupun tulang tadi diambil dari binatang yang mughallazah, anjing dan babi, nah, tapi syaratnya walam yajid azman tahiran, dan tidak mendapati ia akan tulang yang suci, salihan lil jabri, nang layak, nang patut lil jabri, bagi menangkir atau apa yang menyambung tulang yang patah tadi, ghairahu, selain tulang yang najis tadi. Nah, au khafa min naz'ihi, atau ia takut dari melepaskan tulang yang najis tadi, dararan, akan kemudaratan, yubihu tayammum, yang membolehkan tayammum. Jadi darurat yang membolehkan tayammum itu apa? Pertama, bila bisa menghilangkan roh. Bila dicabut misalnya tulang yang menangkir apa tulang yang patah tadi, bisa mati, atau bisa lambat sembuhnya, atau bisa menambah sakit yang lain, ya, bertambah garing. Nah itu darurat yang membolehkan tayammum.
Bila dipacol mati, bila dipacol nang tulang nang apa tadi nang menangkir tulang nang patah tadi mati orangnya, atau lambat sembuhnya, atau bertambah sakit parahnya, nah maka boleh hejanya pakai tulang nang najis tadi. Au ukriha 'alal jabri bihadzal 'azmi, atau dipaksa orang atas menangkir dengan ini tulang. Misalnya ini dalam keadaan kada sadar ditangkir orang pakai tulang najis, maka ufiya anhu, dimaafkan daripadanya. Nah, jadi di sini juga sama hukumnya berobat dengan nang najis. Berobat dengan sesuatu nang najis hukumnya boleh dengan syarat tidak ditemukan benda atau obat yang suci yang dapat menempati benda nang najis tadi. Ada misalnya lebih cepat atau lebih ampuh nang najis tadi, nah nyar boleh dipakai, sedangkan nang suci kada ditemukan obatnya nang itu ampuhnya. Nah boleh berobat dengan nang najis tadi asal selain khamar. Kalau khamar itu kada boleh dalam bentuk apapun, dalam keadaan apapun kada boleh berobat dengan khamar tadi. Kalau selain khamar boleh, dengan catatan tadi apabila tidak ditemukan obat yang suci yang ampuh seperti nang najis tadi. Fa illam tujad hadhihi syurut, apabila tidak ditemukan ini syarat-syarat, wajib naz'uhu, wajib melepaskan tulang nang najis nang menangkir tulang kita nang patah tadi. Malam yakun qad mata, selama tidak adalah ia sungguh mati, kecuali bila dipacol itu orangnya mati. Nah fala wa illa, amunnya jangan mati, fala yunza'u, maka jangan dilepas, biar aja, biar aja, walaupun dalam keadaan apa aja kita menangkir dengan tulang nang najis tadi. Li'alla tantahika hurmatuhu, supaya tidak rusak kehormatannya, kehormatan seseorang, jangan sampainya dibunuh karena hal nang kayak itu tadi. Nah biar aja lebih mudarat matinya daripada nang memakai tulang nang najis tadi. Walau ta'aradu alaihi al-mughallazu wa ghairuhu, dan jikalau bertentangan atasnya tulang nang najis mughallazah dan selain najis mughallazah, artinya ada dua tulang, yang satu najis biasa, misalnya kayak najis tulang apa misalnya nang najis tulang apa harimau misalnya najis ya, atau najis nang mughallazah najis tulang anjing misalnya. Nah maka nang mana nang dipilih, qaddima ghairul mughallazi, maka didahulukan nang selain mughallazah. Naam, ya ujuranya sini kayak itu hukumnya. Tapi idza qala ahlul khibrah, apabila berkata oleh ahlul khibrah, ahlul khibrah ini orang nang ahli di bidangnya, bahasa kitanya kayak itu, orang nang ahli di bidangnya. Di sini misalnya dalam masalah tulang, berarti dokter spesialis tulang dan penyakit dalam. Nah ujar dokter nang spesialis tulang, innal mughalladha asra'u fil jabri, bahwasanya tulang nang najis mughalladha, tulang anjing atau tulang babi ini lebih cepat fil jabri, pada menambal atau menangkir, menyembuhkan tulang nang patah tadi. Jaza taqdimuhu, boleh mendahulukan tulang dari najis mughallazah tadi. Itu kalau pendapat dokter nang ahli di bidang itu. Nah habis masalah bangkai. Nah kemudian wa muskirin, dan lagi
Najis berikutnya yaitu muskirin, sesuatu yang memabukkan. Aisya'nuhu al-iskaru, keadaannya itu memabukkan. Wa in kana qalilan, sekalipun adalah dia sedikit. Ma'i'un, bendanya cair pulang, yang memabukkan tadi cair berupa air misalnya. Khamran kana, khamar adalah ia, baik itu khamar, wahiyya allati qawiya taghayyuruha hatta sarat muskiratan, yaitu yang kuat berubahnya sehingga jadilah ia memabukkan. Au musallasatan, atau namanya musallasah. Kada khamar. Kalau khamar tadi di apa aja kita difermentasikan, dipajak, didiamkan. Biasanya di dalam bejana atau di dalam tanah dipajak, ya kan? Nah itu perubahannya sangat kuat. Atau musallasah ini wahya allati ugliyat, yaitu yang dipanaskan, digurakakan ya kita di atas api. Jadi imbah diperah banyu anggur tadi, lalu dijarang hatta zahaba sulusaha, sehingga hilang atau berkurang 2/3-nya. Jadi dijarang sampai hilang 2/3, yang asalnya 3 cangkir lalu tak tinggal secangkir. Nah itu juga disebut khamar, teman, disebutnya musallasah. Kalau khamar nang kuat tadi tetap aja sih itu anunya, cuman didiamkan beberapa bulan, misalnya itu beberapa minggu, lalu berubah menjadi khamar. Nah, wal khamratu hiya al mutakhadhu min ma'il 'inab, dan bermula khamar itu ialah yang dijadikan dari air anggur merah. Jadi banyu anggur diperah, didiamkan, nah itu kalawasannya jadi khamar. Bila sudah madat, nah itu jadi khamar, babuih. Wa misluha fi dzalika an-nabizu, dan seumpama khamar yaitu nabiz. Nabiz ini juga haram hukumnya alal mu'tamad, menurut pendapat yang terkuat. Wa huwa al-muttakhadhu min ma'it tamri, yaitu yang dijadikan, diolah dari air kurma diperas lalu didiamkan sampai jadi khamar juga. Awiz zabibi, atau kismis, banyu kismis didiamkan, nah itu juga bisa kalawasannya jadi khamar, cuman ngarannya nabiz. Wa kharaja bil ma'i ghairuhu, dan keluar dengan kata-kata cair, yaitu tidak cair, bendanya kada cair. Kal khasisati, seperti ganja. Ganja itu bendanya kada cair, berupa tumbuh-tumbuhan, daun-daunan. Ini maksudnya kada najis, ini artinya kada apa-apa di bawah sembahyang, mun dikonsumsi tetap haram hukumnya. Nah, artinya mentabawa sembahyang kada batal sembahyangnya, tetap sah sembahyangnya. Wal bunji, dan tumbuhan juga nih, sejenis tumbuhan untuk obat bius. Nah, ini juga sejenis tumbuhan kayak ganja tadi ya, juga hukumnya kada najis, cuman haram tetap dikonsumsi. Nah, wal ufiyun, dan opium atau candu. Nah, kayak apa bendanya kada tahu juga lah. Fa innahu wa in askara tahirun, dan maka bahwasanya ia sekalipun adalah ia memabukkan, maka hukumnya tetap suci. Arti suci di sini itu yaitu sah di bawah sembahyang. Itu aja bedanya. Nah, makanya produk-produk wahid ini ada sertifikat halal. Nah, di tisu itu ada nang bertulisan halal. Itu bukan berarti halal dimakan, ada. Itu artinya halal di bawah sembahyang.
ya boleh dibawa sembahyang. Jangan dikira halal itu halal dimakan aja. Di parfum ada tulisannya halal, di untalnya ya, ada bintar karena itu artinya halal di situ sah dibawa sembahyang. Artinya kada terbuat dari benda yang najis. Nah, jadi ada beberapa produk itu nang halal. Nah, cuma ada juga nang ada tulisan halalnya. Nah, jadi nang mana nang halal, nah itu kawan kita perpegangi karena dari majelis ulama. Nah, cuman dilihat juga ini produk makanan kah atau untuk dipakai kah atau apa. Jadi kalau nya tisu muha halal, jadi kalau nya kita ratan bepaloh kita pasulakan muha ada mana jisakan. Tapi kalau nya dari benda nang najis tisu tadi kita lapakan jadinya mutan najis muha kita. Nah, jadi nang nyata aja gitu ya. Jadi nang bertulisan halal itu nyata sucinya. Mun kada bertulisan ya ambil hukum asalnya ya. Halal aja gitu. Kita ragu-ragu. Kecuali kita yakin daripada nang haram. Wa idza qalabatil khamru khallan tahurat, dan apabila berubah khamar itu menjadi cuka maka hukumnya suci. Jadi asalnya buah anggur itu kalau imbah diperah langsung diminum ada haram. Nah, tapi bila digenakan sampai jadi khamar maka hukumnya haram. Bila didiamkan pulang sampai jadi cuka jadi halal pulang. Dia halal, haram, halal. Bisa berubah jadi halal pulang. Bila jadi cuka. Jadi apabila berubah khamar itu menjadi cuka, tahurat maka hukumnya suci. Bisyarti ayyakuna takhalluluha, dengan syarat bahwa adalah menjadi cukanya itu bila musahabati ainin, dengan ketiadaan disertai benda lain. Jangan ada benda lain yang dimasukkan ke dalam khamar. Artinya kita khamar tadi berubah menjadi cuka dengan sendirinya. Jadi ada beberapa benda yang najis, bendanya najis cuman kawa disucikan, itu hanya ada 3 macam. Pertama khamar nang berubah menjadi cuka dengan sendirinya. Khamar itu biar dibasuh berapa kali karena kawa juga tetapinya najis. Nah, tapi dengan berubah menjadi cuka dengan sendirinya maka khamar tadi menjadi cuka maka hukumnya suci cukanya tadi. Yang kedua kulit bangkai. Kulit bangkai dari binatang nang kada halal dimakan atau dari nang halal dimakan cuman kada sawat nyembelih. Nah itu hukumnya najis. Biar dibasuh 1000 kali tetap najis. Nah kecuali dengan disamak. Nah kalau disamak kulit bangkai tadi nang asalnya najis menjadi suci. Kemudian yang ketiga darah kijang nang berubah menjadi misik, menjadi minyak harum kasturi. Jadi darah kijang itu bisa menjadi minyak harum kasturi apabila masuk ke dalam kantong. Jadi di intang pusat kijang itu akan tumbuh segumpal daging, segumpal kantong. Nah, itu mulai halus beganal sampai jadi minyak harum misik. Itu masuk darah. Cuman bila sudah masak kita inya berubah menjadi harum di intang pusat kijang itu. Nah, bila sudah ganal inya biasanya manggisangakan ke pohon lalu pacul. Nah itu nang bisa ditemukan orang, itu nang jadi minyak harum misik. Itu nang ada keterangannya di dalam kitab Sabilal itu Jasidin Jardatu. Misik itu ialah apa dari darah kijang dan letaknya itu di dekat pusat kijang, tumbuh segumpal darah lalu membesar sampai ya kita masak, lalu kijang tadi manggisangakan ke sesuatu, ke pohon atau ke batu sampai pacul. Nah itu nang dijadikan minyak harum kasturi dan itu hukumnya suci. Cuman kadang juga orang berjual ini mun ada larang benar harganya.
menang minyak harum kasturi banyak kayak ngarannya, cuman kadang asli itu, ada asli lagi. Nah kemudian kena wahasilu dzalika, ini kesimpulan masalah khamar yang berubah menjadi cuka. Ini panjang pembicaraannya. Nah, Isa sudah. Nah, jadi ada pemberitahuan bagi masyarakat khususnya lelakian bahwa di pondok pesantren akan kedatangan Habib Alwi Al-Idrus dari Hadramaut yang dibawa oleh Guru Ilham Humaidi. Jadi bila hendak umpat mahadiri dipersilakan hadir hari Senin ini sekitar jam 10-an. Di khusus lelakian aja hendak umpat mengambil berkah ya kah, mahadiri mendengarkan nasihat sidin dipersilahkan. Cuman jangan mengharap makanannya. Kalau ada orang menyiapkan itu aja bang, jadi jangan berharap makanan dahulu. Kecuali ada orang nama menyurungi atau ada dananya, buahnya bisa memberi makan imun. Kadang kita apa adanya gitu. Nah, yang penting kita mengambil berkah. Ada ulama besar, sidin pimpinan pondok pesantren Al-Ilmun Nafi'. Nah, insyaallah sidin datang hari Senin sekitar jam 10. Jadi khusus laki-laki aja. Mun kawa baju putih juga. Sidin katuju baju putih. Nah demikian, salah khilaf ampun dan maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna ikhlas bi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' ta'at. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil 'ilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil 'afiyah. Rabbana لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.